Первые документальные свидетельства о появлении староверия на Средней Важке относятся к первой половине 19 века. Коровина Жанна Александровна и Якимова Анимаиса Александровна — держатели старообрядческих книг. Книги идут по наследству. Возможно, вся эта драгоценность от скрытницы Коровиной Ольги Петровны. Меным мамӧ сетіс. Меным, ме сета уже внучкалы. Но ме точно сійӧс тӧда, что висьтала точно. Ме сета Элиналы, Шлопова Элиналы. Сійӧ потому что туялӧ зэв уна важъя олӧмсӧ. Заинтересованджык сійӧ. Пришествие Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Отосна 1910-ӧд вося. Тая мем сюри книгаыс верӧсӧдӧн мамыссянь. Но зэв мыйкӧ интереснӧ, зайтан кӧ лыддьыныс, зэв интереснӧ. Староверы отличались от христиан. У них была заведена отдельная посуда, из которой имели право есть только они. Также они ели отдельно от семьи, в шевносе. Шевнос — это, вот представьте, от печки идёт разделение занавеской комнаты в доме. Это место называется шевнос. Когда староверы крестятся, делают пальцы рук вот так, а обычные миране — вот таким образом. Во время церковного раскола двуперстное крестное знамение было изменено на трёхперстное. Два перста — символ двух ипостасей Спасителя: истинный Бог и истинный человек, в то время как три перста — символ Святой Троицы. Мортыс кулӧ, вӧдзӧ, как, шуам, обычно миян карасны горт, гортсӧ весь кадитасны, пуктасны, мый сэтчӧ, перина, перина. Первой гортас пуктасны пыртігӧныс чер. Чер. Вӧдзӧ керкаас пыртасны. Черсӧ сійӧ босьтасны, вӧдзӧ сы пӧрти кӧдзасны корӧсь кор, корӧсь, либӧ гӧн. Мыйӧн ми орссям. Орссям. Либӧ вӧдзӧ мыйкӧ карасны, вольсаласны ли вата, либӧ перина, ли вӧсни ӧддялӧ, ли мед небыдджык вӧлі сійӧ мыйкӧ карнысӧ. Вӧдзӧ сы пӧрти вольсаласны саваныс, сэтчӧ савансӧ да мый да, вӧдзӧ мед пуктыныс, да, подушка пуктыны. Но первой, прежде чем сійӧ ставсӧ тэчны сэтчӧ да мортсӧ пасьтӧдны мыськӧм пӧртиыс, став паськӧмсӧ кадитасны миян. Кадитасны каждый вещь. Мыйкӧ. Трусик, майка, носки, гач, сійӧ ставсӧ кадитасны, гортсӧ кадитасны, и мортсӧ только сэки водтасны, сэки бӧрла кадитасны став. Девятого дня кӧ сійӧ кодікӧ кулӧ ещӧ, значит, сійӧ лоӧ ещӧ кодікӧ. До 40 дней. До 40 дней, да. Да, до 40 дней. Бӧра на кодікӧ кулӧ. А коймӧд кӧ кулӧ, значит, до шести человек кулӧ. Четвёртый или пятый, до шести. Шестӧйыс кӧ кулӧ, до девяти, а девять кӧ кулӧ, значит, до 12. Тая тоже примета. Коді верӧс сайӧ петавлӧма, одинокая женщина, сійӧ, значит, всё равно 12 мортӧс. Ставыс старообрядческая приметаяс? Да. Да.